Iti Region 1, imaduti kaso ti aksidente iti kalsada, iti unudlang iti taluan lawas. Naipay mamat dagiti nagdudumang Information and Communication Technology Equipment, iti Police Regional Office 1. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay. Iti pakabuklan rehiyon 1, dimanonan iti 87 ti kaso ti road crash injuries ti nai-record ti Department of Health Ilocos Region manipod December 21, 2025 agingga January 4. Kaduan kadagiti nadangran kat dagiti lalaki nga agtawan iti 30 agingga 34. 5 kadagitoy kat nai-report a pimusay. Agtultuloy met ti kampanya dagiti masaknan nga ahensya iti panagannad, ken panagsurot iti pagalagadan ti linteg trapiko, tatlong malappadan ti anyaman nga insidente. Iti La Union, naipaima dagiti Information and Communication Technology Equipment iti Pro 1. Karaman kadagitoy ti sag 125 a printers, ken scanjet scanners, sag 89 a biometric fingerprint scanners, webcams, tripods, ken 82 a USB SSD storage devices. Anay paay iti upat a Police Provincial Offices ken maysa a DCPO iti Police Regional Office 1. Mangparagat daytoy kadagiti kamong ti pulisya, tapno mapapintas pa iti operational capability, administrative ken investigative efficiency da. Kabayatan na, nagunod ti probinsyal a gobyerno ti La Union ti national recognition manipod iti Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency. Ti probinsya ti kaunaan nga addaan iti Volunteerism Local Learning Hub 2025 to 2028 iti Pagilian. Na ituting a paksanayan dagiti LGU iti local governance. Ken iti Ilocos Sur, siya mapulok at 7 a BBC turtle hatchlings, tinaypaluspos iti igid ti baybay, iti barangay Miramir Magsingal, Ilocos Sur. Indalawan daytoy ti LGU Magsingal, Municipal Environment and Natural Resources Office, ken Municipal Agriculture Office. Sigon kini Ana May Campo Quitoriano, Menro Designate, ti LGU ket imunan ang nag-release iti 616 a sea turtle hatchlings iti 2025, ken nasurok alimagasot iti 2024. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.